Efo'n partneriaid rydym wedi gallu dyrannu 24.4 miliwn o bunnoedd i gynlluniau sydd wedi bod yn allweddol wrth gryfhau economi Ngwynedd, gwella sgiliau bobl a chynyddu balchder yn ein cymunedau. Drwy fuddsoddi yn y prif feysydd blaenoriaeth sef cymuned y lle, busnesau lleol a phobl a sgiliau, rydym wedi gweld gwir effaith ar lawr gwlad. Ddaru taid fi agor y garej gyntaf fan hyn yn 1922. Ond, y mwy ddiweddar, oedd dyn oedd fi ar adeilad eisiau gwerthu. Oedd yr unig cynigion oedd wedi gael i fflatno'r lle a adeiladu tai marchnad agorad, a gysrefi a tai ha fysa nhw mwy na lai. A doeddwn ni ddim eisiau gweld rhywbeth fel hynna'n digwydd. A diolch yn fawr iawn i Cyngor Gwynedd a'r SPF, da ni wedi lwyddo. Da ni wedi achub 8 job trwy prynu'r lle yma. Da ni wedi achub y swyddi yn y siop a'r swyddfa post yn hyn, a hefyd mae yna garej yn y cefn. Fysa na ddim swyddfa post na garej yn Aberdyfi heb SPF. Mae'r gwynab y llwybr fel y gweli di, mae mewn cyflwr digonol, mae o newid cael gwariant arno fo. Y problem sgynnon ni di bod y clogwyni cleiog yma yn llithro dro i dro am gwahanol resyma. Rhai yn nhw'n wneud efo glaw trwm, eraill yn wneud efo erydiad yn dod o'r gwylod ynddo. A wedyn mae'r SPF wedi bod yn holl bwysig oherwydd heb yr arian o'r gronfa neilltuol yma, fysa ni ddim yn gallu cerdded ar hyd llinell y llwybr yma bellach. A sa'n ni colli yr golygfeydd godidog yma sy'n mor bwysig i ymwelwyr a'r pobl lleol fel ei gilydd. A fysa hynna'n drychu nebus i pobl lleol yr ardal yma ac i'r diwydiant twristiaeth hefyd ynddo. Ond oedd yr adeilad ddim yn saff gynnon ni. Oedd hi reit gymlath i gael grantiau gychwyn. Wedi fyny reit lwcus mi ddodd Cyngor Gwynedd allan efo'r grant i ni, yr SPF. Tasa ni heb gael yr arian, yr SPF gyn Cyngor Gwynedd, fysa ni ddim wedi cael yn ariannu gyn cadw wedyn. A mae'n beryg fysa'r adeilad wedi mynd i'r gwerth yn beryg. Mae'r menter yn cael ei nabod yn lleol fel menter yr Eagles. Achos mae'n prosiect cyntaf ni oedd prynu tafarn yr Eagles yn y pentre. Mae'n bwysig iawn bod ni'n diogelu'r dafarn a dim gaethon ni gefnogaeth ariannol i brynu'r dafarn. A wedyn, yn nes ymlaen ar ôl i bethau setlo yma, wnaethon ni baratoi rhaglen o welliannau i'r dafarn, i wella cyflwr, wella'r cyfleusterau yma. A mi gaethon ni gefnogaeth pellach wedyn gan SPF neu welliannau i'r gegin yn benna, ond hefyd i'r ardal y bar. Da ni'n weld yn fan hyn mwyn gwella delwedd y lle drwy ddod draw. Yna fi ddechrau'r prosiect yma, o gynna ni just fel y solfads yma, ac o'n i wedi codi bach o blocs i fyny. Ac ty fe, ti'n meddwl chen yn mynd i fi gael pres de. A wedyn chwarae teg, oedd o 100 ffawс yna. Waw, oedd yn game changer. O chdi'n gweld pethau'n bildio wedyn. Ac oedd ty fe, ni'n lwcus de. Ac i hwn, mae hwn i fi just absolutely fantastic. Absolutely fantastic. Da ni'n brysur sawl ffordd efo beics, trwy gael mwy o pobl yn seiclo efo'n beics addasiedig yma. Da ni efo e-bikes, da ni'n heirio i'r cyhoedd, a da ni'n trwsio trin beics yn ogystal â hyn yn ein gweithdy. Diolch i'r pres SPF, da ni wedi gallu cael lot mwy o beics newydd yn ein fflyd ni, beics addasiedig a trydan,
A hefyd cyflogi staff i helpu ehangu'r tîm yma i ni gael gwneud mwy o bethau. Myna chi ysgolion a rhedeg seiclo dan do yn yr gaeaf pan mae tywydd yn wael yn ogystal â rhedeg y siop. Heb y help gyda'r SPF, fysa ni byth wedi gallu adeiladu yr adeilad newydd yma yn Llanberis. Efo tyfiant y busnes, fydd hwn yn gadael i ni cario ymlaen i tyfu i'r dyfodol. Mae gennym ni bob math o wahanol pethau yma yn yr adeilad. Mae'r swyddfa i'r staff, wrth gwrs. Mae yna warehouse mawr lle dyn ni'n cadw offer ni gyd, a fo hwnnw'n cael ei rhannu gyda cwmnïau lleol eraill. Nath Cadmiadra gael ei sefydlu nôl yn 2021, a prif nod yr Academi ydy bod ni yn cefnogi pobl sy'n dynantiaid i adra, ond hefyd yn byw yng Ngwynedd i gael mynediad at hyfforddiant, a hefyd i gael profiadau gwaith yn y gweithle, a da ni hefyd yn cynnig lleoliadau gwaith efo tal i'r pobl sy'n cymryd rhan yn y cyrsia. Mae'r arian SPF da ni wedi gael wedi golygu bod ni wedi medru cynyddu beth da ni'n gallu gynnig trwy Cadmiadra. Lle cynt cyllideb bach mewnol oedd yn ariannu'r Academi, a efo'r pres SPF na, da ni wedi gallu gwneud gymaint mwy o gyrsia a hefyd cynnig lleoliadau gwaith efo tal ar y diwedd, sy'n golygu bod pobl yn cael y profiad go iawn yna, ond hefyd yn cael ei talu amdano fo. Mae dros 960 o busnesau, mentrau a sefydliadau wedi derbyn cymorth gan greu neu ddiogelu bron i 300 o swyddi. Mae dros 700 o bobl hefyd wedi ennill cymwysterau newydd gan agor drysau at gyfleoedd gwaith gwell. Mae'r buddsoddiad yma yn adlewyrchu ein hymrwymiad i dyfodol pawb yma yng Ngwynedd.